Acara selanjutnya yaitu mau'izatul hasanah sekaligus merangkap dengan doa. Kepada Yang Mulia Kiai Haji Matlub Mawardi kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patello kalè èngghi, pakompakaghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Salèrana sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi sareng bhâdhân kaulâ ta'dhimi, para ulama, terutama ulama sè hadir è ka'dinto tempat, langkong-langkong Kiai Zubair sè dhâri Nonggunong, Lora Sen sè dhâri Pondok Pesantren Miftahul Ulum Karangnangka, langkong-langkong Kiai Haji Bahri sareng sadhâjâ keluarga besarnya sè ngasuh pondhuk sè bâdâ è ka'dinto. Ta' kalèp jhughân orèng seppo sè alhamdulillah makè la cè' seppona ghi' sehat, èngghi Kiai Abdullah. Ghulâ ghellâ' sempat bu-dhâbuwân è langghâr. Alhamdulillah, beliau masih enga' makè sanajjhâna ta' kadhi dhimèn, tapè ghi' sehat, alhamdulillah. Semoga beliau ka'dinto èparèngè lanjhâng omor, dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân saè. Para asatid, asatidah, kepala sekolah, MI, bâdâ tèngghi MI-na ghi? MTS, baik sè amukim otabâ sè ta' amukim, para wali murid, lakè' otabâ binè', ibu-ibu otabâ bapa'-bapa' dhâri para santrè sè hadir malem ka'dinto, para adik-adik sekalian, santriwan santriwati sè sangat bhâdhân kaulâ cintai. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ ghellâ' berangkat dâ' ka'dinto SMS sareng Kiai Koddam, sareng Lora Koddam. SMS-a panjhennengngan aghântè Kiai Imam Mahsus. Pusing langsung ghulâ. Langsung sakè' cèthak. Lo' bisa ajâwâb. Kiai Imam Mahsus ka'dinto samangkèn salah satu penceramah mong è Bhângkalan nèka sulit tandingannya. Beliau nèka katoronan dhâri Tengginah. Samangkèn teppa' teppa' cè' anyamana beliau ka'dinto. Salala alim, pèlak apidato, korang parèksa napa sè adhâddhiyâghi beliau ta' hadir. Tantona ghulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ padâ ngarep beliau hadir untuk memberikan tausiah dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ. Ghâjâ nèka. Ghâjâna Bhângkalan. Pas sè èsoro dhâddhi ghântè embi'. Ah, sè ta' tao apidato. Terus terang, ghulâ mon soro apidato serah terima saos ta' onèng. Salalè dâ' nèka èsoro è compo', ma' soro ta' ngetter. Ta' ajâwâb ghulâ. Ta' ajâwâb, mangkat, mangkat, mangkat. Adâ' polè, yâ, ca'èpon ghulâ. Sobung polè. Dâpa' ka embong para' maso' anèka. Sobung polè karo panjhennengngan, jâ. Waduh. Èngghi dâ' remma'a polè, èngghi. Dâ' remma'a polè. Èngghi terpaksa salala ta' persiapan, la bânnè tokang pidato. Dhâddhi, mon ompamana dhâggi' bu-dhâbu kaulâ nèka tidak memuaskan dâ' padâ panjhennengngan sadhâjâ, èngghi la maklum. Maklum. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ghellâ' bhâdhân kaulâ è langghâr bu-dhâbuwân sareng Kè Abdullah. Beliau bercerita sapanèka. "Kaulâ dhimèn," dhâbuna beliau, rèng seppona Kè Bahri, Kè Abdullah. "Kaulâ dhimèn bâkto ghi' ngodâna, ghi' bhuru abinè, nyabis dâ' bâtowan, bâtowan Ishak." Bâtowan Ishak nèka emba kaulâ, Kiai Haji Ishak bin Abdurrahman. Kaulâ ghi' nyapo' nèka. Nyapo', tapè nyapo' sakonè'. Kaulâ dhimèn nyabis mosèmowan, dhâbuna Kè Abdullah ghellâ', mosèmowan sareng Kiai Ishak. Mon orèng lambâ' lo' ngoca' kiai, tapè ngoca' Bamat Tihak. Muhammad Ishak kassa' èrèngkes dhâddhi Bamat Tihak. Emba kaulâ nèka. Dhâbuna Bamat Tihak, dhâbuna Kè Ishak, dâ' kaulâ, "Kaulâ nèka cè' sennengnga mon ana' palèman dhâri pondhuk. Kaulâ nèka cè' sennengnga mon ana' palèman dhâri pondhuk, lebbiyân bân èberri' emmas saghunong." Bâkto nèka emba nèka ngoca' ana', "Nak," dâ' Kè Abdullah nèka, karna emba kaulâ la kala cè' seppona. Emba kaulâ nèka kaulâ nyapo' nèka la omor 125 taon. Kaulâ sè nyapo' nèka la omor 125 taon. Dhâddhi dhâbuna Bamat Tihak adhâbu dâ' nèka, ca'èpon Kè Abdullah, "Kaulâ nèka cè' sennengnga mon ngatèla' ana' palèman dhâri pondhuk. Lebbiyân bhâreng kaulâ èparèngè emmas, lebbiyân bhâreng kaulâ èparèngè dhunnya sè bânnya'." Nah, nèka. Lèn, maka dhâri ka'dinto, ka kaulâ Ra Matlub, maka dhâri ka'dinto, pas kaulâ aniyat è dhâlem atè, makè dâ' remma engko' mamondhughâ tang ana'. Kaulâ aniyat arencana è dhâlem atè, kaulâ mamondhughâ tang ana' setinggi mungkin. Akhirnya dhâri ka'dinto, dhâri tekad, dhâri niyat, dhâri rencanana Kè Abdullah ka'dinto, maka lahirlah pendidikan sè bâdâ è ka'dinto. Maka lahirlah madrasah sè bâdâ è ka'dinto. Maka lahirlah Kè Haji Bahri sataretanan èpaterros sareng tapottrana mondhuk kabbhi. Nèka dhâri rencanana Kè Abdullah untuk mamondhuk pottrana. Andai kata Kè Abdullah ghellâ' ta' aghâdhuwân rencana kaangghuy mamondhuk pottra, mungkin è ka'dinto tadâ' madrasah, mungkin è ka'dinto tadâ' pondhuk, mungkin è ka'dinto tadâ' pendidikan. Karna ka'dinto rencana ka'dinto penting, para rabu. Rencana nèka penting. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad è dhâlem hadis qudsi adhâbu, monyèna sapanèka, riwayat nèka dhâri Ibnu Abbas, "Innallaha katabal hasanati was sayyi'at." "Innallaha katabal hasanati was sayyi'at." Allah Subhanahu wa Ta'ala nolès, nyatet sakabbhiyânna kalakowanna orèng, baik sè bhâghus otabâ sè jhubâ'. Nèka Allah sè adhâbu, tapè melalui Rasulullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala nyatet kalakowanna ghulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, baik sè saè otabâ sè jhubâ'. Lah nèka, alhamdulillah, ghulâ bân sampèyan dhâddhi manossa nèka cè' ontongnga. Ghulâ bân sampèyan dhâddhi manossa nèka cè' èarghâna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, cè' èmoljâ'aghina sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan onèng artis? Sampèyan onèng artis? Biyasana artis nèka bâdâ pengawal. Sampèyan onèng orèng penting, pejabat-pejabat penting, biyasana bâdâ sè ngawal. Mon presiden nyamana Paspampres, bâdâ ajudanna biyasana. Ghulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, sareng Allah nèka salalu bâdâ ajudan bân arèna. Sèra nyamana lo' ghung-tangghung nèka. Bânnè Paspampres, bânnè tentara, bânnè polisi. Sè ajâgâ ghulâ bân sampèyan, sè noro'è bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sèra nyamana? Malaèkat sèra nyamana? Malaèkat Raqib, malaèkat, sampèyan toju' è ka'dinto ngajhi. Bâdâ malaèkaddhâ, sèttong orèng nèka duwâ' malaèkat. Nyamana malaèkat Raqib sareng malaèkat, sè ka'dimma malaèkat ghellâ' ka'dissa', malaèkat Raqib nèka andi' tugas nyatet kalakowan bhâghussa panjhennengngan. Malaèkat Atid ka'dinto nyatet kalakowan jhubâ'eng panjhennengngan. Ontongnga, nèka ontongnga ghulâ bân panjhennengngan. Ka' kemma'a bhâi ajhâlân ka bâligâ bâdâ noro' bunte' malaèkat duwâ', bâdâ sè ngawal. Jhâghu napa ta' jhâghu? Asarèn sampèyan bâdâ sè ngawal. Adhu, mon pas asarèn ghulâ bân sampèyan pas tadâ' sè ngawal, makè bâ' sangghâr maso' ka kopèng. Sampèyan asarèn toman loppaèn kopèng. Sampèyan asarèn toman kopèng èto èberri' kapas mon asarèn. Kan bhunten, kan? Tapè karna bâdâ sè ajâgâ, malaèkat sè ajâgâ, angghâi ta' maso', bâ' sangghâr ta' maso', olar ta' maso'. Nèka ontong. Nèka. Dhâddhi, para rabu, "Innallaha katabal hasanati was sayyiati." Allah nèka makon nyatet dâ' sakabbhiyânna manossa kalakowan saè sareng kalakowan sekecil apapun. Kènè' nga' napa ècatet bân malaèkat nèka, mon kalakowan bhâghus. Katèghâ, terrosanna hadis ka'dinto, "Tsumma bayyana dzalika." "Tsumma bayyana dzalika," pas Allah ajellassaghi. Dâ' remma penjelasannya, "Faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabahallahu hasanatan kamilatan." Sapa-sapa orèng aniyat ngalakona bhâghus, pas ta' dhâddhi, pas burung, pagghun ècatet bân malaèkat Raqib, hasanatan kamilatan, tanpa dikurangi. Ècatet bhuto, misalnya, bâri' sampèyan niyat entara imtihan. Niyat ngèdhingaghina pangajhina Kèyaè Imam Mahsus sè dhâri Sebbhâni Bhângkalan. Rèng kèyaè rajâ. Ghânjhârân rajâ, ècatet. Ètok-totok. Kapan la bâktona Kè Mahrus ta' dâteng, Kè Mahsus ta' dâteng, Kè Imam Mahsus ta' dâteng, catatannya tetap. Sampèyan pagghun ollè bhuto. Pagghun ollè, sanajjhân sè apidato bânnè Kè Mahsus, bânnè Kè Imam Mahsus. Pagghun ollè bhuto. Nèka mong ta' tekka, mong ta' jadi. Misalnya, sampèyan niyat, "Engko' mon andi' sèl-hasèlan, tang sapè paju, engko' 10 juta dinah nyombhângnga sakola'an." Misalnya, misalnya. Kapan dâpa' bâktona sapèna paju, pas pottrana ghering. Burung sè nyombhângngaghi biayana masakè'. Lha nèka ghulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, dhâbuna Allah Ta'ala, dhâbuna Rasul, pagghun èparèng ghânjhârân bhuto, lo' èrang-korangè. Karna ka'dinto pentingnga rencana kadhi dhâbuna Kè Abdullah ghellâ' nèka. Kaulâ pas arencana, Ra Matlub. Ana' kaulâ èpamondhughâ. Arencana, atèkad kaulâ makè ta' aghâdhuwân, ana' kaulâ èpamondhughâ. Lha nèka, rencana nètto' nèka la ollè ghânjhârân. Karna ka'dinto, mong ta' tekka, tidak jadi akan mendapatkan pahala secara utuh, bhuto, bungkol, ta' èrang-korangè. Wa in hamma biha fa amilaha kanat lahu asyra hasanatin. Mong asajjhâ kabhâghusân pas tekka, misalnya, panjhennengngan molaè ri'-bâring terro ngèdhinga pangajiyân Kyai Haji Imam Mahsus samangkèn, pas tekka, misalnya, pas dhâddhi. Otabâ sampèyan saèntara ka'dinto pas dhâddhi, maka panjhennengngan ollè palèng sakonè' 10. Palèng sakonè' ollè, nèka sè palèng sakonè'. 10 mètongnga kadhi napa? Mètongnga sè 10 nèka èngghi sampèyan mangkat dhi compong satèngka'an 10, du tèngka'an 20, tello tèngka'an 30, pa' tèngka'an 40. Begitu seterusnya. Per mennit, samennit sampèyan ollè 10, 2 mennit ollè 20, ollè bârâmpa mennit la ghellâ'. Masih marè Isya' nèngghi. Bâdâ sè marè, bâdâ sebelum maghrib, sebelum Isya' palèng nèka. Sampè' samangkèn pokol, para' pokol 11, yâ. Ollè arong-karong sampèyan, mong parlo ollè afusuwân. Ghânjhârân nèka. "Wa in hamma biha fa amilaha kanat lahu asyra hasanatin ila sab'i mi'ati dhi'fin," sampè' 700. Bâdâ kalakowan nga' nèka ollè 700, tergantung ikhlas, yâ. Tergantung, ngèdingngaghi pangajiyân ongghuwân, apa kèng coma mon temmona bhâreng kanca. Kan padâ-padâ ollè nèka, kèng ollèna bâdâ sakennè'an, bâdâ sarajâ'ân. Bâdâ sè ngèdingngaghi ongghuwân, bâdâ sè kèng tèdung. Sè tèdung jhughân palèng sakonè' per tèngka'. Ila sab'ati mi'ati dhi'fin ila ad'afin katsiratin, sampè' tidak terbatas. Sampè' tidak. Tidak terbatas. Tidak terbatas nèka istilahnya terus dapat. Misalnya, ghi, panjhennengngan nyombhâng ka madrasah. Nyombhâng semmèn misalnya. Nyombhâng pèssè 100.000 misalnya. Terus madrasahnya berdiri. Kèra-kèra madrasah nèka kowat 10 taon napa lebbi? Kèra-kèra kowat 10 taon napa lebbi? Maka selagi madrasah ka'dinto berdiri, sampèyan ollè ghânjhârânna sakabbhiyânna na'-kana' sè asakola neng madrasah. Sampèyan ollè ghânjhârânna sakabbhiyânna alumni sè dhâddhi orèng bhâghus marghâna asakola neng madrasah ka'dinto. Nèka kan nyamana totta'an nèka. La ta' pakè bitongan, pon. Bânnè karongan polè, ettreggân, mong parlo husuwân nèka. Nah, nèka enga' deh. Karena ka'dinto, coba bayangkan ghulâ sareng panjhennengngan niyaddhâ Kè Abdullah ghellâ'. Nèka waktu beliau belum punya anak, waktu baru kawin. Pas pottrana mondhuk ongghu. Pas pottrana ngajhâr ngajhi ongghu. Pas kompoyya dhâddhi kapala sakola, ngadek MI, ngadek MTS, ngadek pondhuk. Rè-kèra nèka sanapa trek nèka. Amin, Allahu amin, mandhâr sampè' adâ', mandhâr sajâna jhughân dâ' nèka rèng seppo. Panjhennengngan, bapa', ibu, mamondhuk sakola, masakola dâ' ka'dinto pottra-pottrana panjhennengngan, ghân aniyat ka'dinto ghânjhârânna la bânnya'. Napa polè dhâggi' pas pottrana dhâddhi orèng bhâghus, pas pottrana abhâjâng, pas pottrana ngajhâr. Atanè ta' napa, tanè sè takwa. Nyarè ajhuwâl napa nyamana sè ghuring ta' napa, karana mondhuk ajhuwâl sè ghuring sè takwa. Nèka ghârâ-ghârâ bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ aniyat mamondhuk pottra. Nah, nèka parlona perencanaan nèka. Dhâddhi, orèng Islam nèka kalau merencanakan kebaikan, mon andi' rencana bhâghus, mulai dhâri arencana, tekka otabâ ta' tekka, nèka ollè ghânjhârân rajâ. Sabhâligghâ, mon ngalakonè kajhubâ'ân. Sabhâligghâ, mon aniyat ngalakonè kajhubâ'ân, merencanakan perbuatan jelek. Èngghi padâ bân ngaghi, Ibu. Cuma kacègghâ, mon kajhubâ'ân ka'dinto lo' langsung ècatet para rabu. Bapa', Ibu, lo' langsung ècatet bi' malaèkat. Malaèkat nèka nangès mon panjhennengngan arencana kajhubâ'ân. Jhâ' sampè' ngalakonè kajhubâ'ân, malaèkat Atid nèka, malaèkat Raqib, malaèkat Atid nèka nangès. Lo' langsung nyatet, "Ya Allah, nangès ari-biri. Mandhâr sadar, ya Allah, mandhâr atobhât, mandhâr mènta'a sapora." Sampè' bilâ sè ècateddhâ? Sampè' ollè 6 jhâm. Karna malaèkat ka'dinto molaè dhiggi' lagghu, kapan para' maghribbhâ kassa', sip siyang èghântè sip malem, bâgiyân siyang èghântè bâgiyân malem. Dhâddhi ongghâ ka langngè'. Dhâddhi salama panjhennengngan ngalakonè kasala'an, ngalakonè ma'siyat dhiggi' lagghu, nèka lo' dhiggi' ècatet bi' malaèkat. Èdhântè'aghi kol 6. Sambi nangès. Sambi aserro malaèkat, "Ya Allah, dâ' remma orèng rèya èberri' rejekkè bi' Allah, èberri' odi', èberri' nè'mat sagalanya, ma' ngalakonè ma'siyat, ma' malanggar, ma' langka dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nangès malaèkat Atid nèka, lo' dhik nyatet. Baru pokol 6 dengan terpaksa nèka ècatet. Cuma ècatet nèka para rabu, ècatet neng sèttong. Nah, nèka nyamanna. Lo' ècatet ghellâ' 10, 700, enten lo' dâ' nèka. Mon kajhubâ'ân cuma ècatet sèttong. Nèka rahmaddhâ Allah, kalambhâ'eng Allah dâ' bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ. Karna ka'dinto para rabu, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan bertekad untuk masakola ana' sampè' dâ' tingkadhân sè tinggi mungkin. Ghulâ dhimèn, ghi. Ghulâ nèka sakola coma sampè' SD. Taon 80 ghulâ sakola SD, lulus SD nèka taon 80. Mbah Ishak nèka wafat 79. Taon 80 ghulâ lulus SD. Ghulâ lulus SD. Marè nèka, ghulâ bertekad, bânnè bertekad, bi' rèng seppo pas èbuwâng ka Sidogiri. Bi' aba ghulâ èpamondhuk dâ' Sidogiri. Marghâna bâdâ kancana nyamana Haji Anwar orèng Talian. Dâteng. Mon ana'na sampèyan terro ta' mellèngnga, ta' las-ngalassa, sabâ' dâ' Sidogiri. Sabâ' dâ' Sidogiri. Empo la jhâ' pamondhuk, ana'na sampèyan las-ngalas, nyolo jhuko' mon malem, nyolo bâlâttang, nèka lakona ghulâ ghi' kennèng. Nyolo bâlâttang neng tamba', ampon, sabâ' ka pondhuk. Dhâddhi ghulâ anyama kènè buwâng ka pondhuk. Kapan marè sabâ', pas ta' èkèrèm, bâdâ ngara 3 taon. Maksoddhâ kèrèm nèka èpatoro' dâ' Ji Anwar. Abâ dhibi' lo' entar ka ghulâ. Ètèghâ'aghi bân abâ. Ètèghâ'aghi. Èngghi akhèrra, alhamdulillah, sampè' ghulâ omor, napa nyamana, sampè' para' 10 taonna, pas alhamdulillah, pas ghulâ èbuwâng polè ka Mekka sareng abâ, sareng ummi. Ghi alhamdulillah, ghulâ cè' asokkor. Marè nèka taon 90 ghulâ akabin, arassaaghi ta' andi' pa-ponapa. Arassaaghi cè' budhuna. Terros ghulâ aghâdhuwân ana' tong ngajhi dâ' Kediri. Nyarè kèyaè, nyarè hataman, antara laèn dâ' Ploso, dâ' Peddhu', Kè Abdul Karim, dâ' Papar. Terros sampè' ana' ghulâ sè nomer duwâ', baru sareng nè'-binè' ta' èparèngaghi, sareng nyaèna lo' èparèngaghi. Empon ghulâ jhâ' dina'aghi tho', ambu. Tapè napa, para rabu? Ghulâ nèka arassa kasta. Bâkto nèka ghulâ arassa kasta, anapa polana? Polana ta' sakola umum. Orèng mangkèn nèka kan mon abhânta kan ca' Inggris nèngghi. Cas cis cus. Kebetulan barokana pondhuk, ghulâ nèka dhâddhi ketua RI se-Madura, empat kabupaten. Ketua RI nèka Ketua Asosiasi Pengembang Seluruh Indonesia. Ghulâ nèka dhâddhi ketuana empa' kabupaten nèka samangkèn èangkat polè, empa' periode. Nangès ghulâ. Mon bâdâ papangghiyân sareng orèng luar negeri neng Bali, kabbhi nèka bhâsa Inggris, ghulâ lo' ngartè. Apa sih sè èkabânta? Orèng akopa' la noro' akopa'. La nèka. Bhender ghulâ bisa maca kètab, bhender bisa ngartè'èn kètab, tapè bâdâ sè korang ghulâ. Ta' onèng bhâsa, marghâna sakolana coma sampè' S. Akhèrra ghulâ bertekad ka ana' ghulâ, "Cong, kakè mondhuk, jhâ' ghi-tèngghi. Kor cokop bisa maca kètab padâ bân Buya, wis." Jhâ' ghi-tèngghi, Cong. Kor la bisa maca kètab padâ bân Buya, polana Buya andi' kètab bânnya' è lomari, tadâ' sè maca'a mon kakè ta' mondhuk. Akhèrra ana' ghulâ nèka mondhuk, alhamdulillah, lebbiyân bân ghulâ sampè' bisa ngarang kètab. Dhâddhi bânnè kèng maca kètab, sampè' bisa ngarang kètab. Orèng kamma nèka, orèng perreng. Orèng dhisa. Pas kakè asakola umum polè, Cong. Jhâ' ghi-tèngghi, Na', ghân S3 bhâi. Karna Buya satèya coma S4 tang ghulâ. Jhâ' sampè' tèngghiyân bân Buya. Buya nèka S4. A sama dengan satu, B sama dengan, C sama dengan D. Berarti S4. Dhâddhi ca'na ghulâ ka na'-ana', "Jhâ' ghi-tèngghi, kakè, ghân S3 bhâi. Tako' tèngghiyân bân Buya, polana Buya rè S4." Èngghi, alhamdulillah, para rabu, samangkèn teppa' bâdâ S2, sè pondhut manto sareng Al-Khosini Buduran. Ka'dinto samangkèn teppa' S2 bâdâ neng Inggris. Insyaallah marè nèka S3. Anapa polana ghulâ kasta? Menyesal. Arapa tang ana' engko' ma' pas tao ca' Inggris, ma' mong bâdâ orèng abhânta engko' anganga. Ma' mong bâdâ orèng abhânta kèn orèng tepuk tangan, ro tepuk tangan. Ganggu, orèng ta' onèng nèka, ganggu. "La yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Lo' padâ. Lo' padâ orèng sè onèng, dhâbuna Allah, sareng orèng sè ta' padâ. Karana ka'dinto, panjhennengngan jhâ' kènè' atè. Ghulâ nèka rèng perreng asli, lho. Onèng perreng sampèyan, jhâ' nyarè neng pèta lo' ètemmo. Mong Bhângkalan ghi' bâdâ, pècè' pètana mong nyarè perreng, jhâjhâl sarè neng pèta. Google Map, ta' kèra nemmo. Perreng nèka bâdâ è dhâlemma dhisa sè anyama Bâtes. Bâtes nèka bâdâ è dhâlemma kacamadhân sè anyama Bâlighâ. Bâlighâ nèka bâdâ è dhâlem kacamadhân sè anyama Tadâ', è pèta tadâ', dari tak berharganya. Dari tak berharganya. Tapè manabi bertekad, pottrana terro dhâddhiyâ orèng rajâ, nèka ghulâ buktèna. Bânnè ghulâ nyombongaghi, kèng mellè dhâddhi pelajaran. Ana' ghulâ sè nomer tong dhâddhi konsultan. Konsultan sebuah perusahaan imal Pondok Pesantren Sidogiri. Nèka sakalè ketik nèka M bâjârâ. Marghâna samangkèn ana' ghulâ sè nomer tello', ghi' bhuru kalowar dhâri Malaysia. Marèna dâri Lirboyo, terros ka Malaysia kuliah, mangkèn nèka mondhughâ polè. Marèna nèka mondhughâ polè. Dâ' Annuha mangkèn dâgghu'. Nèka. Maksoddhâ nèka bânnè kèng membanggakan diri, tapè Bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ bisa mangobâ nasib. Bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ bisa dhâddhi rèng rajâ manabi andi' pendidikan sè tèngghi. Manabi andi' èlmo laèn, ta' padâ bân rèng sè ta' andi' èlmo ta' padâ. Jokowi. Onèng Jokowi? Napa Jokowi nèka? Tokang kaju. Tokang aghâbây lomari. Bisa dhâddhi presiden. Gara-gara napa? Gara-gara andi', maka dhâri ka'dinto tabâng pottrana sampèyan biayaèn. Setinggi mungkin, sebisa mungkin. Bisa ghân ka'dimma? Bisa ghân SMP. Èngghi mong SMP sara dâlem mong mangkèn. Patèngghiyân polè ka SMA, mong parlo pakuliah, mong parlo S2. Tabângngaghi ka dhuk-pondhuk, jâ-kajâ. Mellèya napa? Mellè taraf hidupnya nèka semakin berkembang. Soalla terro dhunnya kodhu ngangghuy, terro akhèrat kodhu ngangghuy, terro dhunnya bân akhèrat kodhu ngangghuy, mon ta' ngangghuy èlmo ta' bisa. Ta' bisa, para rabu. Kodhu ngangghuy èlmo. Jhâ' papegghâ', usaha'aghi jhâ' papegghâ', pasemangat. Tang ghellâ' kan saghân niyaddhâ sampèyan nèka lè' èghânjhâr, lè' èbitong bi' malaèkat. Ghân niyaddhâ tho, oh, pas ta' tekka, Kèyaè. Ana' ghulâ pas peggha'. Pagghun sampèyan ècatet bhâghus. Ontongnga polè, mong neng akhèrat, neng akhèrat, mong sampèyan ompamana marè mamondhuk ana', marè masakola ana', pas ana'na sampèyan peggha' è jhâlân, gara-gara taghudhâ bân ini bân itu. Dâremma? Sampèyan ta' lo-mèlo dhusana. Nyolonong ka sowarghâ. Kèng mon ta' èpamondhuk, sampèyan maso' sowarghâ bi' ana'na èyèrèt. Jhândhi tello malaèkat. Èyèrèt. Ghulâ lambâ' bâdâ è dhunnya lo' èpasakola. Lo' èpamaso' ka madrasah, ètorot. Burung sè maso'a dhunnya. Sè maso'a napa? Burung sè maso' akhèrat marghâna ta' èpasakola. Dhâddhi ta' kèra rogi, adâ' rogina panjhennengngan. Manabi masakola pottra dâ' madrasah otabâ dâ' pondhuk pesan-. Dhâddhi anjuran bhâdhân kaulâ ngèrèng rencana'aghi sè saè, pottrana panjhennengngan sabâ' ka pendidikan padhâddhi orèng saè. Insyaallah panjhennengngan bhâkal cellep baik è dhunnya otabâ neng akhèrat. Insyaallah panjhennengngan bhâkal pensiun neng akhèrat. Ta' mèlo kèrèman apoy, ta' mèlo kèrèman dhusa dâri pottrana panjhennengngan, karna panjhennengngan ampon mamaso' pottrana dâ' ka adhu. Salanjuttèpon para rabu nèka la abit ghâllu, ghi. Nèka mong bânnè tokang pidato nèka palakana carèta to' tèngghi. Saporana, saporana. Samangkèn pasa'an korang sanapa? Korang sa'a? Pasa'an korang sa'a? Pasa'an nèka para rabu mènangka bulân sè palèng molja. Mènangka bulân sè palèng terhormat. Rèngkes saos. Pertama, dhâggu' malem ompamana pasa'an Sabto. Dhâggu' malem. Kan mong Muhammadiyah Sabto. Manabi NU noro' TV. Noro' TV. Mong ca'na TV molaèn, molaèn. Mong ca'na TV, maksud ca'na TV nèka ca'na Menteri Agama. Nèka mong NU, mong Muhammadiyah noro' bitongan, Sabto. Ghulâ bân sampèyan ta' rèpot, pon. Dâ' remma ca'na Menteri Agama, pasa, apasa. Nah, nèka panjhennengngan malem pertama, ghi, malem pertama bâdâ carana. Kodhu aniyat, salaèn aniyat menurut Imam Syafi'i, panjhennengngan aniyat menurut Imam Malik. Dâ' remma carana niyat menurut Imam Malik? Carana niyat menurut Imam Malik èngghi ka'dinto, niyat kaulâ apasa'a sabulân penno neng bulân Ramadan taon mangkèn. Fardhu karna Allah Ta'ala. Torè dhâggu' malè ta' bingong, areng-sareng. Niyat kaulâ apasa'a sabulân penno neng è dhâlem bulân Ramadan karna atoro' dâ' Imam Malik. Nèka mong ca' Madhurâna, ca' Arabbhâ taklidan lil Imam Malik. Mong tadâ' taklidda lo' sah, kodhu bâdâ taklid. Dhâddhi, niyat kaulâ apasa'a sabulân penno neng bulân Ramadan, niyat atoro' dâ' ka Imam Malik. Napa tujuannya? Tujuannya, umpamana panjhennengngan kaloppaèn lo' aniyat, nèka sah pasana panjhennengngan. Kadhâng-kadhâng kaloppaè tèngghi. Kaloppaè ta' aniyat. Ghi' mon ghi' dhâdhâng ghi' ngat-samangat, dâ. Langghâr teppa' pol-pola, orèng atarawi teppa' nya'-bânnya'na. Ta' kèra kaloppaèn, kèng dhâng-kadhâng. Jhân kabudhi asalla 100, karè 70, karè 50, karè 25. Mong parlo kalè 10 dhi-budhina kalo lara' para' tellasan kassa. Ambu kaloppa. Lah nèka ghunana mong panjhennengngan aniyat kadhi ghellâ' ka'dissa', dhâggu' malem, maka panjhennengngan umpamana kaloppaè niyat, panjhennengngan pasana essa. Sèttong. Nomer duwâ', marè nèka pas aniyat menurut Imam Syafi'i. Dâ' remma niyaddhâ Imam Syafi'i, onèng kabbhi panjhennengngan. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Jhâ' bâca Ramadhana, ghi. Jhâ' bâca Ramadhana, bâca kasroh. Mon bâca Ramadhan nèka sala. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadhani hadhihi sanah. Karna nèka mudhof-mudhof ilaih. Ramadhani hadhihi sanah. Ca' Madhurâna Ramadhana taon mangkèn. Mon èbâca kasroh, Ramadhana taon mangkèn. Nèka mon bisa bâca, èngghi tergantung kabiyasaan neng pong-kampong. Mon è compo' biyasana marè aniyat areng-sareng. Anapa polana? Tako' èkaloppaè. Tapè nèka bâdâ olama sè adhâbuwâghi, bâdâ olama sè adhâbuwâghi, niyat pasa nèka kodhu dâ' bâbâ kol 12 malem. Bâdâ sè ta' ngollèyaghi aniyat apasa sabellum kol 12. Bâdâ sè adhâbuwâghi niyat pasa rèya kol 12 malem ka bâbâ, padâna bhâng saor. Saor, onèng saor. Saor nèka asllina bâcana bânnè saor. Kèng dhâddhi kabiyasaan orèng Madhurâ. Suhur. Bâcana kètabbhâ nèka ghi bidhammis sin. Suhur. Suhur nèka artèna makan sahur. Yang dikatakan makan sahur itu makan setelah jam 12 ke atas. Kol 12, kol 1, kol 2. Nèka sè koca' suhur otabâ ca'na rèng kato' saor. Dhâddhi, mon sampèyan adhâ'âr kol 11, bânnè saor nèka nyamana. Napa? Nambâ buka. Polana korang, bânnè saor nèka, bânnè suhur nèka. Dhâddhi, sè koca' saor nèka lastarèna. Karna ka'dinto bâdâ olama sè adhâbuwâghi, bâdâ olama sè adhâbuwâghi, mon sampèyan nèka terro kalowara dâri khilaf, terro ollèya ghânjhârân rajâ, marèna asaor, marèna kol 12, aniyat polè. Ah, nèka. Toman, toman ghi, toman ngèdhing nèka panjhennengngan. Marèna kol 12, aniyat polè. Nèka hokomma sonnat nèka. Ollè ghânjhârân polè panjhennengngan. Manabi ghulâ biyasa nèka. Dhâddhi marèna tarawih aniyat, kapan marèna saor aniyat polè. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadhani hadhihi sanah lillahi ta'ala. Nèka mungkin ada tambahan nga' nèka. Pon. Terros kalakowan ponapa sè bhâghus èlakonè neng bulân pasa? Nèka bânnya'. Bânnya' para rabu. Sèttong. Mabânnya' asadhâka. Maksodda mabânnya' sesuai bân isi kantong. Isi kantong 10.000, èngghi asadhâka 500 rupiah. Jhâ' jhâ-ngajhâ. Isi kantong 20.000, èngghi 2.000. Èngghi mon isi kantong bânnya', teppa' anu, mabânnya' asadhâka. Dâ' sèra nèka, terutama dâ' ka tatangghâ. Dâ' ka la-bhâlâ. Nèka sè palèng penting dâ' la-bhâlâ bân tatangghâ. Sè nomer duwâ', tausi'ah lil iyal. Tausi'ah lil iyal nèka sangat penting, tapè mungkin ghulâ bân sampèyan kurang membiasakan. Tausi'ah lil iyal nèka istilahnya, bhâsa ta' Madhurâna, memberi lebih atau memberi kejutan kepada keluarga. Nèka ibadah sè palèng bhâghus nèka. Tausi'ah lil iyal nèka memberi lebih kepada keluarga. Mon bân arèna sampèyan biyasana abhâlânjhâi 10.000, mon pasa'an tambâi. Tambâi padhâddhi 20.000. Otabâ bherri' kejutan bân sampèyan, mon sampèyan lo'-toman mellèyaghi emmas, long-molongngaghi sataon kabelli emmas, bherri' kejutan neng bulân powasa. Nèka nyamana tausi'ah lil iyal. Nèka rajâ ghânjhârânna, yâ. Rajâ ghânjhârân. Sè nomer tello', ghulâ ngala' lèma' bhâi. Bânnya' polana. Napa ca'na ghellâ'? Pabânnya' sedekah, pabânnya' memberi lebih kepada keluarga, dâ' ebhuna, Dâ' ta' pottra binè', dâ' ta' pottra samondhuk, aberri' hadiah istilahnya, aberri' kejutan. Aberri' kejutan. Syukur-syukur sè soghi pamellèyaghi sepeda motor, umpama nèka. Pamellèyaghi mobil, umpama. Sè soghi, sè soghi. Nèka kènèyan. Sè nomer tello', pabânnya' maca Al-Qur'an nèka neng bulân Pasa, cè' rajâna ghânjhârânna. Kanèyat sareng panjhennengngan mong bisa hatammaghi tekka' sakalèyan sabulân Pasa. Tekka' sakalèyan sabulân Pasa. Dhâddhi berarti bân arè satu juz. Bilâ bâktona sè bhâghus, bâktona nèka ghi' lagghu. Mong ghi' lagghu, mong sèyang, dhâri ghi' lagghu. Bâkto sè bhâghus. Mong malem, èngghi, napa nyamana? Bâkto saor aslina. Maca Qur'an, èngghi sampèyan ator kadhi napa sè? Makè la ta' ghi' mong bisa sejuz, ta' bisa kor la maca. Mong Imam Syafi'i, pernah ngèdhing Imam Syafi'i, imam ghulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, mong lèn Pasa nèka hatam 60 kalè. Lo' bisa nèka bânnè okor ghulâ bân sampèyan. Imam Syafi'i nèka mong lèn Pasa hatam 60 kalè. Mong ghulâ bân sampèyan hatam sèttong nèka pon, tello'. Dikecca'aghi, dikecca'aghi, masalah penampilan-penampilan tako' terganggu. Pas sè nomer empa' napa? Darusan. Onèng darusan? Sè èkoca' darusan nèka akompol 10 orèng otabâ lèma' orèng, bâdâ sè maca, nètènè, dhâggi' èghântè laèn, nètènè. Ollè kamma nèka dalil. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi dhimèn, Satèyap bulân Pasa nèka darusan bhâreng Malaèkat Jibril. Penno, salama bulân Pasa nèka Nabi darusan bân Malaèkat Jibril. La, nèka pas ètèro bi' rèng Madhurâ, darusan kèng mong bisa. Jhâ'-kajâ mong malem. Speakerra sabâ' bâbâ. Mellè ta' aganggu orèng ghilâ kol 10, nah. Kol 10, ghi' pala cè' ta' ennengnga anu la kol 11. Mon dâ' bâbâ kol 12 nèka nèser orèng sè istirahat èngghi. Ghântè pesawat bâbâ. Ghulâ ngoca' haram nèka tako'. Tradisina. Tapè malemma ghulâ apangghi sareng Kè Barisi, Kè Barisi apidato neng è Masjid Taj Mahal. Beliau nèka langsung adhâbu. Nèka ghi' bânnè dâri ghulâ ghi', ghulâ tako' èkamoso orèng. Bânnè dâri ghulâ, dhâbuna Kè Barisi dâ' nèka. Orèng darusan rèya ngangghuy speaker ghân kol 10 bhâi. Dhâbuna Kè Barisi nèka. Bânnè dhâbu ghulâ ghi'. Bânnè dâri ghulâ ghi'. Bânnè ghulâ sè ngokomè nèka. Kè Barisi malemma neng Masjid Taj Mahal. Apolong bi' ghulâ. Orèng adarusan rèya ngangghuy speaker attas jiyâ pokol 10. Mon lebbi dâri kol 10, hokomma haram. Bâdâ videona, malemma. Bânnè dâri ghulâ, la. Dhâggi' bâdâ hokom anyar dâri Kè Matlub, pas haram koca'na. Orèng ngajhi haram, mon dangdutan pas dâ' remma, pas ollè, mon napel pas dâ' remma. La, apa dâ' nèka orèng mangkèn nèka? Dhâddhi ghulâ adhâbu, nèka bânnè dâri ghulâ, tapè malemma dâri Kè Barisi lan-bulân apidato neng Taj Mahal. Intinya, ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto, karena bulân beccè', kalau bisa itu hal-hal yang mengganggu orang lain itu dihindari sebisa mungkin. Terakhir, bâdâ sonnat sè ta' kala pentingnya, yaitu iktikaf di dalam masjid. Iktikaf di dalam, sè èkoca' iktikaf nèka neng-enneng, aniyat tapè. Neng-enneng, bârâmpa ghânjhârân orèng iktikaf? 2 mennit padâ bhâreng orèng sè amardhika'aghi budak. 2 mennit. Bitong dhibi' bi' sampèyan. Orèng amardhika'aghi budak, mangkèn adâ' budak. Jhâman dhimèn nèka bâdâ budak, perbudakan. Orèng amardhika'aghi budak nèka ghânjhârân sè palèng cè' rajâna. Lha nèka samangkèn tadâ' budhâk. Kèng mon panjhennengngan entar ka masjid, jhâ' kaloppaè aniyat i'tikaf. 2 mennit padâ bhâreng amardhika'aghi budhâk. Bitong dhibi', mon sampè' sajjhâm. Dâ' remma carana? Bân entar ka masjid aniyat, bân entar ka masjid aniyat. Tekka kèng cè' mabeccè', mabecce' lampu, nawaitul i'tikaf li hadzal masjid. Kan lebbi dâri 2 mennit. Nèka biyasa'aghi neng lèn pasa. Karna Ghustè Kanjeng Nabi nèka mon lèn pasa, tangghâl 20 sampè' 13-an ta' kalowar dâri masjid. Nèka Kanjeng Nabi, mon kaulâ lo' kowat. Ta' kalowar, salama 10 arè nèka ta' kalowar. Sampè' mon terro nyoroya obu', sèrana nèka èsabâ' dâ' lowar cendela, èsoroy bhâreng rajina. Dhâddhi, salama 10 arè ta' kalowar i'tikaf è dâlem masjid. Terutama tangghâl 20 sampè' tangghâl 30. Anapa? Karna neng tangghâl 20 sampè' tangghâl 30 nèka diharapkan turun Lailatul dhâbuna Imam Syafi'i, Lailatul Qadar nèka tangghâl 21. Malem tangghâl 21. Imam Syafi'i tegas, Lailatul Qadar jârèya malem tangghâl 21. Imam salaèn bâdâ sè adhâbuwâghi tangghâl 23, bâdâ sè adhâbuwâghi tangghâl 25, bâdâ sè adhâbuwâghi tangghâl 27, bâdâ sè adhâbuwâghi tangghâl 29. Poko' sè penting neng tangghâl-tangghâl sè ghânjhil. Sè ghânjhil. Ghi terserah, kèng tapè mon orèng Madhurâ la biyasa bâdâ salèkoran. Napa salèkoran? Nyambelli ajâm, ter-ater dâ' tatangghâ. Nèka tradisi rèng Madhurâ sè bhâghus. Bâdâ saghâmè'an, napa saghâmè'an? Leppet, topa'. Waduh, orèng Madhurâ jhâ' bâli nèka. Mungkin tako' terlalu malem dâri bhâdhân kaulâ, sapanèka bisaos, semoga bâdâ manfaatta. Semoga pottra-pottrè bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan dhâddhi orèng sè alèm, sè ngalakonè dâ' kaèlmona, dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat, salamet dâri cobâ zahiran wa batinan, salamet dâri dhâddhi tokang fitna, salamet dâri orèng sè èkennèng fitna. Samoghâ orèng seppona èparèngè ghâmpang rejekkèna, èparèngnga bisa nyaor otang mon sandhi' otang, èparèngnga bisa abiayaè ta-pottrana sampè' pendidikan sè lebbi tèngghi polè. Bân neng akhèrat, samoghâ èparèngè maso' sowarghâ marghâna pottrana sè èpangajhi. Samoghâ pendiri pendidikan è ka'dinto, pondhuk è ka'dinto, pengasuhnya, ta-pottrana kabbhi èparèngè dhâddhi orèng sè sajân kenceng, èparèngè dhâddhi orèng sè kowat. Karna pendidikan nèka bhuto orèng sè kowat. Bidhâ nèka, karna èngghi la bâdâ bhâi jhâ' rèng la sèyang bâdâ malem. Potè bâdâ celleng kan dâ' nèka. Lo' pas potè kabbhi orèng. Dhâddhi, samoghâ èkowat, samoghâ èparèngè kowat, èparèngè istiqomah, bân ta-pottrana padhâddhiyâ orèng sè aghâdhuwân èlmo, èpadhâddhiyâ orèng sè bisa mimpin bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ. Ihdinas siratal mustaqim. Tsummas salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qoblal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najati minan nari, wal afwi indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اختم لنا بالخير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من البخل والجبن، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. بارك الله لهذا المدرسة، وبارك الله لهذا المعهد، وبارك الله تلامذتها ومؤسسها ومعلميها ومتعلميها. وصلى الله على سيدنا محمد. رب هب لنا أولادا صالحين علماء عاملين معافين سالمين لا فاتنين ولا مفتونين بجاه النبي الأمين. اللهم اغفر لهم. اللهم أوصل وتقبل ثواب ما قرأنا وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا، هدية واصلة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى أرواح جميع المخصوصين والمخصوصات الذين قد ذكرت أسماؤهم في هذا المجلس. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ووسع مدخلهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.